Hi guys, welcome back to my new video. I hope everyone is doing great. After long time piche te moi ekta short video loi kena ahina ase. Bishi jun subscriber para moi ke koi ase ki ajikali apuni para kile vlog dala nai, video kile aha nai, aro bishi jun huthi ase ki bhale ase para, aro bemar etu khan hua nai pare, etu koina bishi jun manu laga question ena ahi thaka para ami khan sob laga question doubt clear kuri dibo nimite moi aji etu ekta short video loi kena ahina ase. Etu ki ase koile, moi actually moi etia Kerala te ase, Kerala te kam kuri ase, to etu para moi video halibo laga time napai kena buhi ase. To moi first tu koile moi January, February para he moi video nahala tu koile April te ekta halise. To etu piche te video naha para tu bishi jun manu para moi ke call kuri na bi koi ase ki video halibi, aro nahoile kunba question bi di ase ki apni channel bi bikai dise naki na, etu khan bishi jun huthi ase. Channel bika nai, etia tak moi la hat te ase, aro etu tu koile moi long life moi para iman mehnat kuri na kama laga ekta subscriber tu koile moi ekdam long life koina dakhibo koina hope ase. Aro bishi jun koi ase ki apni Kerala te ase koile, nahoile Bangalore te ase koile, moi first Bangalore te aha la ase, to etu para uthi ase. Aro Kerala te ase koile apni bahar te city te travel kuri na dikhabi na koina bishi jun manu para bi ena koi ase. To moi bhabi ase, after 2 months, 3 months piche te etia financial olop problem ase, to etu para travel kuribole napare. Ami khan sob manu jani ase yate kiman expensive ase, saman laga, aha jawa, berabo laga, etu khan bishi expensive ase. To moi etia 2 months nahoile 3 months ena lagibo. Moi to moi planning kuri ase, ami khan sob te moi ekbar ekdam bhal ekta jaga moi dikhai dibo koina moi ena planning kuri na ase. Yate olop traveling laga sathi khan, Malayalam laga sathi khan logote mili kena moikhan olop vlog banabo koina bi moikhan planning kuri ase, video banabo karne. To ami khan etu he dukhi thakibi aru to iman ami khan dur te ase koile bi, moikhan kiman bi ami khan laga Naga laga youth khan out of Nagaland te bishi jun ase. To ami khan sob manu nimite prayer te madad kuri na thakibi. Aro ami khan bi apni khan nimite kun kun etia station te ase Nagaland te, ami khan bi apni khan nimite prayer te madad kuribo. Moikhan log napa tak na, moikhan log napa tak, etia bishi jun manu Christmas te khora khan bi thakibo, aro nakhora khan bi thakibo. Etia moikhan bi kobole napare, khorabo na nakhorabo koina etia confusion te buhi ase. To hoile bi ami khan laga Nagaland te naponcha tak ami khan nimite prayer te madad kuri na ekjun ekjun karne moikhan sob manu pray te madad kuri na thakibo de koina ami khan sob te etu janai dia la ase. Aji moi video kile banabole parise koile moi aji moikhan sob all India bon ase koise, lockdown ase koise. To etu para moikhan bi restaurant bon kuri na, close kuri na ena buhi thaka para ami khan te ekta video hoile bi moi ki nimite video hala nai, etu laga problem tu koile share kuribo koina moi aji etu video loi na hala ase. To ami khan sob manu ena channel harai dise koina ami khan sob manu unsubscribe nakuribi. Ami khan sob manu full support aro hodai koina subscribe kuri na thakibi. Aro moi etu Nagaland para, etu Kerala para Nagaland te khora piche te moikhan ekdam bhal para enjoy kuri na ekjun ekjun te log pai kena ami khan sob manu ena thakibo de koina ami khan sob te etu janai dia la ase. Thank you so much, guys. Have a nice day. Bye bye.